Muy buenas noches, mwiriwe amables amigos bakundwa y nshuti hermanos na bene presentes data aquí muri hano en aha Reynosa, muri Reynosa, Tamaulipas, República muri Mexicana. Repubulika ya Es Mexique. para mí una bendición Kuri y jewe un privilegio n'umugisha grande hamwe estar con n'ihigwe ustedes en esta bidasanzwe ocasión kubana namwe para muri uno mwanya compartir unos kugira ngo momentos de dusangire compañerismo namwe umwanya wo kuyaga alrededor de la palabra ku de bijanye Dios n'ijambo en su ry'Imana programa hamwe n'umugambi wayo correspondiente a uhwanye este tiempo final. n'iki gihe c'iherezo. Para lo cual Araco gituma quiero leer en nshaka el gusoma libro mu o gitabo carta de San canke mu Pablo a cete los Pawulo Hebreos, yandikiye abaheburayo capítulo mu gice 1, ca mbere versos umurongo 4 wa kane canke uhereye ku murongo wa mbere ukabandanya kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 14 havuga hati Dios, habiendo hablado muchas veces y de muchas kera Imana maneras en otro yabaririye tiempo los basogokuruza padres por los mu kanwa profetas, k'abavugishwa en nayo estos mu bihe postreros byinshi no mu buryo días nos bwinshi ha hablado por el muri iyi minsi Hijo, y'iherezo a quien yabaririye twebwe constituyó mu kanwa k'umwana heredero de wayo todo, uwo y yashiriyeho por kuba quien samuragwa wa asimismo byose hizo niwe el yahaye universo, kurema isi el cual siendo el uwo resplandor de su kuko ari gloria ugukayangana y k'ubwiza la bwayo imagen misma n'ishusho de su sustancia, ya kameremere y quien kayo sustenta todas las kandi cosas ashigikiza con la byose palabra de ijambo su poder, ry'ubushobozi bwiwe habiendo efectuado la ahejeje purificación de gushiraho nuestros umwuhagiro pecados w'ibyaha por medio de sí mismo, se avyagira sentó a la iburyo diestra bw'icubahiro de la majestad c'ubwami en las alturas, bwo mw'ijuru hecho tanto amaze superior kuba a los uhambaye ángeles, kurusha cuanto abamarayika heredó más nk'uko izina excelente yarazwe nombre que rirengeye ellos, ayabo porque a kuko cuál de los ángeles ninde bo dijo mu Dios bamarayika jamás, yigeze mi hijo kubarira eres tú, iti urubura yo te he bwanje engendrado hoy, uyu munsi y otra ndakuvyaye vez kandi yo seré a iti él padre, nzoba se y él nawe me será azoba a umwana mí wanje hijo. Y otra vez kandi cuando introduce al primogénito ayizokongera en el mundo, kuzana dice, imfura yayo mw'isi adórenle todos los ángeles iti de Dios. abamarayika b'Imana Ciertamente bose de los bamusenge ángeles dice, kandi el ibyo que hace a abamarayika sus ángeles yarabivuze espíritu iti y a hindura sus abamarayika bayo ministros imiyaga llama de abasavyi fuego. bayo ibahindura Mas del imbeya Hijo z'umuriro dice, ariko tu trono, ivy'umwana oh wayo Dios, por el yabivuze siglo ati ingoma del yawe siglo. mana ihangamye Centro ibihe bidashira de equidad icumu es ry'ubugabe el bwawe centro ni de icumu tu reino. ry'uganza atunganye Has amado la justicia wakunze y ukugororoka aborrecido la wanka maldad, por ubugarariji lo cual te ico ungió catumye Dios, el Imana Dios tuyo, niyo mana con yawe óleo de alegría, ikorobanuza amavuta más que a y'umunezero tus compañeros. ikakurutisha Y bagenzi bawe tú, kandi oh Señor, iti ni wewe en el principio uhoraho fundaste ni la wewe tierra, mbere na y los mbere cielos son obra washinzeho de tus itanguriro manos. ry'isi kandi amajuru Ellos ni igikorwa c'intoke perecerán, zawe mas tú permaneces. ivyo bizoshira Y todos ariko ellos weho se uzokwamaho envejecerán como ivyo una byose vestidura. bizosaza Y como nk'impuzu un vestido los envolverás, kandi y serán uzobizinga mudados. Pero tú nk'umutamana eres el mismo, bikuranwe y tus n'ibindi años nk'uko no impuzu zikuranywa acabarán. ariko Pues, weho uri uko ¿a cuál de wamye los ángeles imyaka yo dijo kubaho Dios kwawe jamás, ntizoshira siéntate ariko ninde wo a mu mi bamarayika diestra, yigeze kubarira hasta que iti ponga tus icare buryo enemigos bwanje por ushize aho estrado de tus nzohindurira pies? abansi bawe No indava son yo munsi todos y'ibirenge vyawe espíritus mbega ministradores abamarayika bose si impwemu enviados para zikorera servicio a favor de los zitumwa que gukora serán igikorwa herederos kubwo de la bazoragwa salvación? agakiza Para esta ocasión muri uno nuestro tema mwanya es icigwa cacu ni el hijo umwana de la mano derecha. ugwa mu kuboko kw'iburyo El hijo umwana de la mano ugwa mu kuboko derecha. kw'iburyo Pueden tomar asiento si tienen la bondad. murashobora gufata ivyicaro vyanyu El hijo umwana de la mano derecha. ugwa mu kuboko kw'iburyo Conforme las escrituras, dushingiye ku vyanditswe Dios imana sentaría en su trono yari kwicarika ku ntebe A su yayo diestra. iburyo bwayo a su hijo. umwana wayo Y ahora pregunta, ¿cuál de rero los harabaza ángeles dijo hati Dios, ariko ninde wo siéntate a mu mi bamarayika diestra, en yigeze kubarira tanto ati que cara buryo pongo a tus bwanje enemigos ushize por aho nzohindurira estrado de abansi tus bawe pies? indava yo munsi Pues y'ibirenge a ninguno de vyawe los ángeles sino nuko rero nta n'umwe mu solamente bamarayika a kiretse nuestro gusa amado Señor umukundwa wacu Jesucristo, umwami Yesu sentó Kristo Dios niwe en el cielo imana del trono de yicaritse Dios mu ijuru ku ntebe del ubwami cielo. y'imana Por yo mu eso ijuru es que Jesús, nico gituma sabiendo, yesu azi conociendo atahura este iri misterio, banga conociendo que él se azi sentaría ko azokwicara en el trono de Dios ku ntebe en ubwami el y'imana cielo, yo mu ijuru en San Mateo muri capítulo Matayo 26, igice ca 26
umurongo wa 63 kugeza ku 67, igihe umuherezi mukuru yashaka kumenya namba Yesu ari Kristo umwana w'Imana nzima, atari kugira ngo amwizere, ariko kugira ngo amucire ku rubanza, amucire urubanza rwo gupfa. Mwitegereze namwe, haravuga ngo ariko Yesu arihorera. Umuherezi mukuru aramubwira ati, ndakurahiye Imana nzima, tubarire ko ari wewe Kristo umwana w'Imana. Yesu aramwishura ati, urarivuze. Nyamara ndababwira yuko uhereye ubu muzobona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ububasha aje mu bicu byo kwijuru. Buno umuherezi mukuru yitantamurira ko impuzu ziwe ati, ararogose, turacaronderera iki ibyabona? Ehe, muriyumviye ingene arogose, mugira ngo iki? Nabo baramwishura, ni ukuvuga ngo abo mu nama nkuru y'abanyekombe, aribo barabo mu nama nkuru y'idini ry'Abaheburayo, aribo bari abanyabwenge 70 bahambaye, abateologe bakomeye, abadogiteri mu by'iyobokamana. Bavuze gute? Baramwishura bati akwiye gupfa. Ni ukuvuga ko yari akwiriye gupfa, kuko yari yavuze yuko ari umwana w'Imana, kandi ko bazomubona yicaye iburyo bw'Imana ku ntebe y'ubwami y'Imana. Amenyekanishije ukuri kudasanzwe ko ari wazokwicara ku ntebe y'ubwami y'Imana yo mu ijuru. Umwe wese hakuvuga hati, tugirira imbabazi. Ariko ntibamenye ukuri kw'Imana kwari gushikirizwa muri Yesu igihe yari gupfa akazuka, nuko akaduga mu ijuru, agaheza akicara ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru iburyo bw'Imana, iburyo bw'ububasha bw'Imana. Nico gituma Yesu nyuma yo kuzuka yavuze ngo nahawe ububasha bwose mu ijuru no mu isi. Kubera iki? Kuko yicaye iburyo bw'Imana mu ijuru. Nta mumarayika n'umwe, nta ntumwa n'imwe yashobora kwicara kuri iyo ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru kiretse gusa Yesu Kristo umwana w'Imana, umwana w'imfura w'Imana, hamwe n'imfura mu bapfuye. Kandi ni kubw'iyo mpamvu ari ngaha ku isi yavuga muri ubwo buryo, azi uwo yarariwe n'aho azokwicara. Rero umugwanizi yamuhaye intebe y'ubwami yo ngaha ku isi, intebe y'ubwami bw'abanyamahanga. Iyo ntebe yagiye yimuka iva mu bwami ija mu bundi, iva mu bwami bwa Nebukadineza ija mu bwami bw'Abamede n'Abaperesi, hanyuma ija mu bwami bw'Abagiriki, iva mu bwami bw'Abagiriki ija mu bwami bw'Abaroma. Iyo niyo ntebe umugwanizi yahaye Kristo, ariko Kristo yarayase. Kubera iki? Kuko we atari kuzokwicara kuri iyo ntebe y'ubwami, ariko yari kuzokwicara ku ntebe y'ubwami ya Data yo mu ijuru, hanyuma mu nganji y'ubwiza y'imyaka 1000 akazokwicara ku ntebe y'ubwami ya Dawidi. Kuko ubwami bwa Dawidi n'intebe y'ubwami ya Dawidi bizogarurwa mu nganji y'ubwiza y'imyaka 1000, aho Kristo azokwicara ku ntebe y'ubwami ya Dawidi ngaha ku isi. Rero Kristo igihe yaduga mu ijuru yicaye ku ntebe y'ubwami ya Data, ariko ngaha ku isi Kristo afise intebe y'ubwami. Iyo niyo ntebe y'ubwami ya Dawidi, iyo niyo ntebe y'ubwami Kristo avuga mu byeshuro Yohana igice cya 3 umurongo wa 21, aho we avuga kandi agasezerana isezerano rikomeye cyane ridasanzwe. Reka turabe mu byeshuro Yohana igice cya 3 umurongo wa 21, unesha nzomuha kwicara nanje ku ntebe yanje y'ubwami, nkuko nanje nanesheje nkicara na Data ku ntebe yiwe. Nkuko Kristo yanesheje agapfa akazuka akaduga mu ijuru yanesheje, akicara ku ntebe y'ubwami ya Data yo mu ijuru iburyo bw'Imana. Rero Kristo nawe asezeranira iri sezerano nyene unesha, kugira ngo azomwicarike ku ntebe yiwe y'ubwami yo ngaha ku isi, ariyo ntebe y'ubwami ya Dawidi. Nico gituma nkuko Data yamuhaye ububasha bwose mu ijuru no mu isi igihe yicara ku ntebe y'ubwami ya Data yo mu ijuru, ubonaho rero ubunesha Kristo azomuha nawe ububasha nkuko Data yamuhaye ububasha hariya mu ijuru.
rero murabe bya bindi nyene data yakoreye Yesu nibyo Yesu nawe akorera unesha kugira ngo amwicarike muri iyo ntebe y'ubwami yicarane nawe mu bwami bw'ubwiza bw'imyaka igihumbi bwa Kristo. Murabe mu byeshuri Yohana igice cya 2:26 haravuga ngo unesha akitondera ibikorwa byanje agashiza ku iherezo nzomuha ububasha bwo kuganza amahanga, azoyaragiza inkoni y'icuma. Ni ukuvuga ngo azoyaragiza inkoni y'icuma nk'uko bamenagura inzabya, azoyaragiza inkoni y'icuma nk'uko bamenagura inzabya z'ibumba, nk'uko nanje nahawe na data. Nk'uko Kristo yahawe ubwo bubasha n'ubutwara akabuhabwa na data, Kristo nawe ubwo bubasha n'ubwo butware mu nganji yiwe mu bwami bwiwe azobuhande unesha. Nicyo gituma Kristo yavuze mu byeshuri Yohana igice cha 22:7 ati ubunesha azoragwa ibyo, nanjye nzoba Imana yiwe nawe azoba umwana wanje. Rero ubunesha Kristo ngaha asezeranye kuzomuraga ibintu byose, kandi aravuze ngo nzoba Imana yiwe nawe azoba umwana wanje. Rero nk'uko data yaraze umwana wiwe Yesu Kristo akamwicarika ku ntebe yiwe y'ubwami mu ijuru, Kristo nawe rero Yesu Kristo nawe azoraga umwana wiwe, umumarayika azoba yanesheje ku munsi wa nyuma mu kimpumbi c'indwi, kandi bazokwicarana nawe ku ntebe yiwe y'ubwami. Kandi nk'uko igihe Kristo yaduga mu ijuru, mwitegereze namwe, yarose izina rishasha. Mu byeshuri Yohana igice cya 3:12 haravuga ngo unesha nzomugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanje, kandi ntazosohoka ukundi, nanjye nzomwandika ku izina ry'Imana yanje n'iry'umugwa w'Imana yanje, niwo Yerusalemu musha wururuka uvuye mu ijuru ku Mana yanje, kandi nzomwandika ku izina ryanje risha. Rero murabe azokwandika izina ry'Imana yiwe ku unesha hamwe n'izina ry'umugwa w'Imana yacu n'izina ry'iwe rishasha. Izina ry'Imana yacu, izina ry'umugwa w'Imana yacu n'izina risha ry'umwami Yesu Kristo ni izina rihoraho ry'Imana. Rero Kristo yarose iri zina rishasha igihe yaduga mu ijuru yanesheje. Rero mu byeshuri Yohana igice cya 2:17 mu kuza kwiwe, kuko ukuza kwa Kristo ku munsi wa nyuma no kuza kw'ibuye ridasituwe n'amaboko Daniyeli yabonye mu nsobanuro yahaye inzozi z'umwami Nebukadineza mu gice cya 2:30 kugeza ku wa 45, aho yavuze ko umwami yabonye ibuye ridasituwe n'amaboko rivuye ku musozi, ariryo ryaje ryikubita ku gishushanyo ku birenge bivanze by'uma n'ibumba rirabimenagura. Ibirenge bivanze by'uma n'ibumba ni ubwami bwa Antikristo ku munsi wa nyuma, ni ubwami bw'abanyamahanga, aho Antikristo, aho umugwanizi azoba yambaye umubiri mu muntu wo muri iki gihe c'iherezo, azoba ganje. Antikristo ari no umugwanizi azoba arimwo, azoba ganje ubwami bw'abanyamahanga mu gihe c'iherezo. Ubwo nibwo bwami umugwanizi yahaye Kristo, ariko Kristo yarabwanse. Muri iyo ntambuko canke muri ico gihe ca Yesu Kristo bwari bugeze mu maguru y'ivyuma, muri gihe c'iherezo naho buzoba bugeze mu birenge bivanze vy'uma n'ibumba. Mu ntambuko y'amaguru y'ivyuma bwabambye Kristo, ariko mu ntambuko y'ibirenge bivanze vy'uma n'ibumba, ibuye ridasituwe n'amaboko, ariko kuza kwa kabiri kwa Kristo rizokwikubita kubwo bwami bw'abanyamahanga ku birenge bivanze vy'uma n'ibumba ribumenagure. Rero mu maguru y'ivyuma aribwo bwami bw'Abaroma mu gihe ca Yesu, mwitegereze namwe, ni ubwami bw'Abaroma nibwo bwabambye Kristo bubisabwe n'ihanga ry'Abaheburayo. Rero murabe ingene mu kuza kwa Kristo mu gihe c'iherezo ariryo rizoba ribuye, ukuza kw'iribuye ridasituwe n'amaboko
mu byashuro Yohana igice cya 2 umurongo wa 17 turabona yuko iri buye ryera rije ryanditswe ku izina atamuntu n'umwe azi kiretse uzorihabwa. Haravuga ngo ibyashuro igice cya 2 umurongo wa 17 ati uri n'ugutwi niyumve ico mpwemu abwira amashengero, unesha nzomuha kuri manu yanyegejwe. Iyi manu yanyegejwe ishushanwa na manu yashizwe ahera cyane hariya mu ngoro yubatswe n'umuvugishwa n'Imana Mose, kandi ingoro yubatswe n'umuvugishwa n'Imana Mose hamwe n'ingoro yubatswe n'umwami Salomo zishushanya ishengero ry'umwami Yesu Kristo, kandi zishushanya n'ingoro iri mu ijuru. Ahera cyane h'ingoro iri mu ijuru ni kibanza kirimwe intebe bwami y'Imana mu ijuru. Ahera cyane naho h'ingoro yo mu by'umwemu ya Kristo ni gihe cibire komeze furuka, kandi aho niho hari manu yanyegejwe, aho niho hari uguhishurirwaho kuza kwa kabiri kwa Kristo, kugira ngo kumenyeshwe abahungu n'abakobwa b'Imana kugira ngo bajye kuko guhishurirwa kuri iyo manu yanyegejwe muri iki gihe c'iherezo. Kandi unesha azomuha ino manu yanyegejwe. Marayika ntumwa unesha azoba hari ku munsi wa nyuma azomuha guhishurirwaho kuza kwa kabiri kwa Kristo, kugira ngo aguhe abahungu n'abakobwa b'Imana bose mu nzu y'Imana, kuko ubwo anesha niwe mushumba w'ukuri kandi w'ubwenge, ari we shebuja yashize mu rugo rwiwe kugira ngo abahe imfungurwa ku gihe. Kandi yaravuze ngo none uwo mushumba w'ukuri kandi w'ubwenge ninde? Uwo shebuja yashize mu rugo rwiwe kugira ngo atange imfungurwa ku gihe. Ndababwira ukuri, shebuja naza agasanga bikora gutyo, ni ukuvuga ngo agaburira abana b'Imana baha ijambo ry'Imana, ubutumwa bw'Imana bwo mu iki gihe c'iherezo. Yaravuze ngo ndababwira ukuri, azomuha kuganza ibyo afise byose, ni ukuvuga ngo azomwicarika ku ntebe yiwe y'ubwami, kandi azomuha ubutware n'ububasha ku mahanga yose, kandi azoba umurongozi w'ivyo mu rugo rwiwe. Muri Luka hamwe no muri Mariko, igihe yerekana umushumba w'ukuri kandi w'ubwenge, amwerekana nk'umukozi adasanzwe w'umunyabwenge kandi agororoka, ari we shebuja azohakuganza ibyo afise byose. Kubera iki? Kuko azomuzana kugira ngo abane na Kristo mu nganje y'imyaka 1000, aganze kandi aganzanye na Kristo muri iyo nganje y'ubwiza. Rero murabe namwe, haravuga ko azomuha kujya kuri manu yanyegejwe, no kuvuga ngo kuguhishurirwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare mu muryango wa Yuda, nk'umwami w'abami n'uganza abaganza mu gihugu aciwe cyo kwisubiza ibyiwe. Mu bihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga byamaze guhera, uguhishurirwa kwari uguhishurirwa ko kuza kwa mbere kwa Kristo nk'umwagazi w'intama w'Imana ukuri ibyaha by'abari mu isi hariya ku musaraba Karuvariyo. Kandi uko guhishurirwa natwe nyene turagufise muri iki gihe c'iherezo, ariko mu bihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga muri iyo myaka 2000 yaheze, ntabwo bari bafise uguhishurirwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda, kuko uko guhishurirwa ariyo manu yanyegejwe. Ariko kuzoba kurahera cyane mu ngoro y'umujyi ya Kristo mu gihe cy'ibiro kubeze furuka, kuzohabwa abahungu n'abakobwa b'Imana, baguhabwe n'amarayika ntumwa ku munsi wa nyuma, ari wari mushumba w'ukuri kandi w'ubwenge, azoba ariko aratanga izo mvugo z'uburyo bw'impwemu aziha abana b'Imana bose hehe mu nzu y'Imana, ariryo shengero ry'umwami Yesu Kristo. Rero haravuga ngo nzomuha ibuye ryera, kandi nzomuha ibuye ryera, kuri iryo buye handitswe ko izina risha, nta muntu arizi atari uzorihabwa. Iryo zina rishasha ryanditse ku ibuye ryera, kuba ibuye ryera ari ukuza kwa kabiri kwa Kristo, izina rishasha ryanditse kuri iryo buye ryera ni izina rishasha ry'umwami Yesu Kristo, kandi iryo niryo zina rihoraho ry'Imana. Rero turabonye hano ko Kristo azoha ubunesha iri buye ryera, no kuvuga ngo ukuza kwa kabiri kwa Kristo, kandi mu kuza kwa kabiri kwa Kristo haje izina rishasha ry'umwami Yesu Kristo, ariryo zina rihoraho ry'Imana n'izina rya Yerusalemu mushasha. Rero marayika w'isezerano canke marayika w'uhoraho wo mu isezerano rya kera mu gitabo cyo Kuvayo
mu gice cya 23 umurongo wa 20 ukabandanya niwe afise iri zina rihoraho ry'Imana. Haravuga hati igice cya 23 umurongo wa 20 kugeza ku 23 mu kuvayo, ehe ngira ntume umumarayika imbere yanyu abazigame mu nzira abashikane aho nateguye, muze mumwubahe mumwumvire, ntimuze mumugararize kuko atazoharira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanje riri muri we. Nihe hari izina ry'Imana ni muri marayika w'isezerano, muri marayika w'uhoraho, ariyo Mana nyene ubwayo mu mubiri wayo wa Teofaniya. Nkuko izina rya buri umwe wese muri mwebwe riri hehe, riri mu mubiri wawe wabyawe, wavutse biciye muri papa wawe na mama wawe, kandi igihe uwo mubiri wavuka baragiye barawandikisha mu izina bawise. Rero Imana yashize izina ryayo muri marayika w'isezerano, muri marayika w'uhoraho, ari wo mubiri wa Teofaniya w'Imana, ari nawo mubiri Imana yamye yigaragarizamwo, kandi ni nawo Imana yaremeyemwo ijuru n'isi, kandi ni nawo mubiri Imana yigaragarijemwo mu isezerano rya kera, yiyerekeramwo abavugishwa n'Imana mu isezerano rya kera, kandi yabiyeretse mu buryo bugaragara mu nshuro nyinshi. Nuko nabo bavuze yuko ari umuntu, umugabo wo mu bundi buringanire, ari nawe yavuganye nabo, ariko bo baramenye yuko ari Imana, marayika w'isezerano, marayika w'uhoraho. Murabe aha mu gitabo cy'Itanguriro mu gice cya 32 turafise akarorero gakomeye cyane, kandi n'akarorero ka Yakobo igihe yahura na marayika w'uhoraho, nuko anigana nawe ijoro ryose. Igice cya 32 mu Itanguriro uhereye ku murongo 22 haravuga ngo abyuka muri iryo joro ahitana abagore biwe bombi n'inshoreke ziwe zombi n'abana biwe uko ari 11, ajabuka icambu ca Yakobi arabajana abajabutsa uwo mugezi, ajabutsa n'ivyo yari afise byose, maze Yakobo asigarayo wenyene. Haza umugabo baranigana, no kuvuga ngo umuntu, bashitsa mu mutwenzi. Uwo mugabo abonye yuko atamushoboye, akora ku mutsi wo kunyonga yitako umutsi wo kunyonga yitako rya Yakobo uranyagara bakiriko baranigana. Aravuga ngo marayika, ndekura kuko umutwenzi utambitse. Aramwishyura ati sindakurekura utampezagiye. Kandi ubwo nibwo buryo umuntu akwiye kugumbira mu Imana, akayigumbira kugeza ubwo umuntu atarekura Imana atararonka umugisha w'Imana. Uwo mugabo aramubwira ati witwa nde? Nawe aramwishyura ati ndi Yakobo. Uwo mugabo aramubwira ati ntucitwa Yakobo ukundi, ariko wiswe Isirayeli, kuko waniganye n'Imana n'abantu ukanesha. Nuko Yakobo aramubwira ati ndakwinginze nyibarira. Uwo mugabo aramubaza ati kubera ko mbaza izina ryanje? Amuhezagirira aho hantu. Yakobo yita aho hantu Peniyeli, ati mbonye Imana imbona nkubone, nonehe ndacariho. Yabonye Imana imbona nkubone igihe yabona uyo mugabo ari we marayika w'isezerano, marayika w'uhoraho, umuntu wo mu buringanire bwa gatandatu, umuntu wo mu bundi buringanire. Uwo muntu wo mu bundi buringanire ni Imana nyene ubwayo mu mubiri wayo wa Teofaniya, yitwa kandi marayika w'isezerano canke marayika w'uhoraho. Nico gituma igihe yiyereka umuvugishwa n'Imana Mose mu gice cya 3 umurongo wa 1 ukabandanya, haravuga ngo ico gihe Mose yaragira umukuku w'intama za Yetiro sebukwe umuherezi w'Imidiyani, aturukiriza umukuku hirya y'ubugaragwa, ashika ku musozi w'Imana Horebu. Umumarayika w'uhoraho amubonekera mu rubeya rw'umuriro uva hagati mu gisaka c'amahwa, aritegereza abona ico gisaka cakamwe umuriro, ariko nticyatemuka. Mose arivuganya ati hinge nkikame ndabe kajya katabonetse, menye igituma igisaka kidatemutse. Uwo arabonye yuko akikamishwa no kubiraba, Imana imuhamagara iri hagati muri ico gisaka iti Mose, Mose. Aritaba ati sabwe. Iramubarira iti reka kwegera hano kandi kuri inkweto mu birenge byawe, kuko aho hantu uhagaze
ari ahera kandi iti ndi Imana ya so ni kuvuga ngo Imana ya Murani se wa Mose, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka n'Imana ya Yakobo. Mose aca yipfuka mu maso kuko atinya kwitegereza Imana. Uhoraho aramubarira ati nukuri abantu banje bari muri Egiputa nabonye amarushwa barimo, numvise ugutaka kwabo batakishwa n'ababakoresha babahindagiza, kuko nzi imibabaro yabo, kandi manukanywe no kubarokora mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbadugane mbakure muri ico gihugu mbajane mu gihugu ciza caguze gitemba amata n'ubuki, mu gihugu kibamwo Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferizi n'Abahiwe n'Abanyeyebusi. Nuko none heraba ugutaka kw'Abisirayeli kwanshitseko, kandi nabonye agahahazo Abanyegiputa babahahaza. Nuko none ngwino ngutume kuri Farawo ukure abantu banje b'Abisirayeli muri Egiputa. Mose yishura Imana iti mbega ubona ndiki guhangara kuja kwa Farawo no gukura Abisirayeli muri Egiputa? Iramwishyure terega nzoba ndi kumwe nawe, kandi iki nico kizokubera ikimenyamenya ko ari jewe nagutumye. Niwamara gukura ubwo bwoko muri Egiputa, kuri uyu musozi nyene niho muzonsabira, no kuvuga ngo kuri uwo musozi wa Sinayi. Mose abaza Imana ati ninashika ku Bisirayeli nkababarira nti Imana yabasogokuruza yabantumyeko, nibambaza bati yitwa nde, nzobishura iki? Imana yishura Mose iti nduwo ndiwe, kandi iti uko bariko uzobwira Abisirayeli uti ndiho yabantumyeko. Mu Giheburayo, mu nkomoko y'iri jambo mu Giheburayo, indome zashizwe ngaha nka ndiho ni ye, he, we, he, nk'izina ry'Imana. Nico gituma mu kuza kwa mbere kwa Kristo hagaragara ye hamwe na he, kuko izina Yesu mu Giheburayo ni Joshua, ariryo ritanguzwa na ye ndetse kandi ririmwo na he. Rero turabona ko ngaha umumarayika w'Uhoraho, marayika w'isezerano, ari Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, kandi iyo niyo yari kuzoza mu mubiri w'umuntu. Nico gituma Maraki igice ca gatatu avuga ngo umve ngira ntume integuza yanje induraniriza inzira imbere yanje. Hanyuma haravuga ngo kandi umwami murondera azoshika giturumbuka mu rusengero rw'iwe, ari we ntumwa y'isezerano munezerererwa. Haraje ni Uhoraho nyene ngabo agize. Nindi yari kuza? Marayika w'isezerano, marayika w'Uhoraho. Nico gituma havuga ngo ubwa mbere na mbere jambo yari, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Ndetse kandi haravuga ngo kandi uwo jambo yihaye mubiri aba hagati muri twebwe. Jambo yahoranye n'Imana kandi yari Imana, kuko jambo ni marayika w'isezerano, marayika w'Uhoraho, ari nawe ari Imana nyene ubwayo mu mubiri wayo wa Teofaniya. Iyo hanyuma yiremeye umubiri w'inyama mu nda ya Mariya, irema akaremangingo k'ubuzima, ari nako kigwije akaremangingo ku kandi, nuko kavamwo bitse umubiri wa Yesu, ari nawe wavuka i Betero mu Yudaya, nuko ahinduka Imanuweli. Arivyo bisobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Imana yambaye umubiri w'inyama, Imana ije mu biremwa abantu mu buryo bw'umuntu, muvugishwa n'Imana kugira ngo ikore igikorwa cayo c'ubucunguzi nk'umwagazi w'intama w'Imana ku musaraba i Karuvariyo. Kandi nico gituma amaze kuronka intsinzi, yapfuye akazuka akaduga mw'ijuru, yicaye iburyo bw'Imana mw'ijuru ku ntebe y'ubwami y'Imana. Rero nk'uko Imana yabikoze mw'ijuru ku ntebe yayo y'ubwami, mu ngoro yayo mw'ijuru ahera ha cane, aho yicaritse Kristo, kandi yamye atwingingira ari mw'ijuru ku ntebe y'ubwami y'Imana nk'umwagazi w'intama w'Imana ndetse nk'umuherezi mukuru, kugeza hinjiye uwa nyuma mu batonejwe n'Imana. Rero murabe ku munsi wa nyuma mu bahungu bose n'abakobwa b'Imana hamwe n'abamarayika ntumwa b'umwami Yesu Kristo,
uva mu gihugu mu kindi, ninde Yesu Kristo azokwicarika ku ntebe yiwe y'ubwami, iyo ntebe y'ubwiza yo mu nganje y'imyaka igihumbi, ariyo ntebe y'ubwami ya Dawidi, ariyo ntebe y'ubwami ya Kristo mu bwami bwiwe bw'imyaka igihumbi kuri uwo mubumbe w'isi hagati mu bwoko bw'Abaheburayo kugira ngo aganze amahanga yose. Nuko rero yarabivuze ati unesha nzomuha kwicara nanje ku ntebe yanje y'ubwami nk'uko nanje nanesheje nkicarana na data ku ntebe yiwe. Unesha azomuha izina rihoraho ry'Imana, izina ry'umugabo w'Imana yacu n'izina risha ryiwe. Yavuze ko azoyandika kuri we nk'uko data yabigize kuri Yesu. Rero bya bindi nyene data yagirira Yesu mu ijuru ku ntebe y'ubwami iri mu ijuru, Kristo nawe azobigirira unesha wo ku munsi wa nyuma ku ntebe y'ubwami ya Dawidi, ari nayo Kristo azokwicarako, kandi azicarana n'unesha. Unesha nzomuha kwicarana nanje ku ntebe yanje y'ubwami nk'uko nanje nanesheje nkicarana na data ku ntebe yiwe y'ubwami. Rero ninde yicaye ku ntebe ya data? Ni umwana w'imfura w'Imana. Kandi ku munsi wa nyuma naho mu bana b'imfura bose ba Kristo banditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama, aribo abagize ishengero ry'iwe, umubiri wiwe w'ibanga w'abizera. Kuko mu Baheburayo igice ca 12 murongo wa 22 kugeza ku 23 haratubwira hati, ariko mwegereye umusozi Siyoni n'umugwa w'Imana nzima, Yerusalemu ho mu ijuru, ni ikoraniro rikuru ry'isinzi ry'abamarayika, ni ishengero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru. Mwegereye n'Imana umucamanza wa bose, nimwe mu z'abagororotsi batunganije rwose. Mwegereye na Yesu umuhuza ahesha isezerano risha, n'amaraso acucagirwa avuga ibyiza kurusha y'abeli. Rero mwitegereze namwe, murabona ko abana b'imfura b'Imana banditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama ari abahungu n'abakobwa b'Imana, aribo bari kwakira Kristo nk'umucunguzi wabo uva mu gihugu mu kindi, harimo n'abamarayika ntumwa babura intambuko y'ishengero rya Yesu Kristo, harimo kandi nabo mu gihe cy'uburekomeze imfuruka na marayika ntumwa w'igihe cy'uburekomeze imfuruka, hamwe n'abatoranijwe bo mu gihe cy'uburekomeze imfuruka, ndetse kandi n'abamarayika ntumwa b'ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga n'imigwi n'umugwi wa buri mumarayika wa buri gihe, ndetse kandi n'abigishwa ba Yesu Kristo n'imigwi yabo mu gihe c'intumwa hariya mu gihugu ca Isirayeli, bose begukira mu mubiri w'ibanga wa Yesu Kristo. Bose nabo mu mugwi w'abana b'imfura ba Yesu Kristo banditswe mu ijuru mu gitabo cy'umwagazi w'intama isi itararemwa. None mw'abo bana b'imfura ninde azokwicarana na Kristo ku ntebe yiwe y'ubwami muri ubwo bwami bw'ubwiza bw'imyaka igihumbi? Azoba ari uwo mushumba w'ukuri kandi w'ubwenge, ari we shebuja naza kuri uno munsi wa nyuma azosanga abikora gutya, ni ukuvuga ngo atanga imfungwa zo mu gihugu nk'emu ku gihe, aziha abana b'Imana bose abatoranijwe n'Imana. Abamarayika b'ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga baravuye mu mubiri, kandi muri iki gihe cy'iherezo arico gihe cyo kuza kwa kabiri kwa Kristo, azoba ari mu ishengero ry'iwe mu gihe cy'uburekomeze imfuruka, atanga imfungwa zo mu gihugu nk'emu ku gihe, umushumba w'ukuri kandi w'ubwenge, ari wa marayika w'umwami Yesu Kristo, ari nawe umwami Yesu Kristo azosanga ariko arakora icyo gikorwa cyo kugaburira abahungu n'abakobwa b'Imana, bagaburira manu yanyegejwe muri iki gihe cy'iherezo, manu yanyegejwe y'uguhishurirwaho kuza kwa kabiri kwa Kristo. Kandi uwo ni we azokwicarana na Kristo ku ntebe yiwe y'ubwami, kuko ubwo uzosanga ariko arabikora gutyo, atanga imfungurwa zo mu gihugu nk'emu ku gihe, mu kuza kwiwe Kristo azomuha kuganza ibyo afise byose. Nukuri ndababwire, azomuha kuganza ibyo afise byose. Kubera iki? Kugira ngo abe umutware atwara amatungo ya shebuja muri iyo nganje y'imyaka igihumbi. Bya bindi nyene data yakorera Yesu mu ijuru, Kristo nawe arabikora mu nganje yiwe y'imyaka igihumbi. Rero turabonye ko Yesu Kristo ari we mwana wo mu kuboko kw'iburyo, yicaye iburyo bw'Imana ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru. Rero umwana wo mu kuboko kw'iburyo kwa Yesu Kristo azokwicara ku ntebe yiwe y'ubwami muri ubwo bwami bw'imyaka igihumbi. Azoba ari marayika ntumwa w'umwami Yesu Kristo, umushumba w'ukuri kandi w'ubwenge, uwo ku munsi wa nyuma azoba ariko aratanga imfungurwa zo mu gihugu nk'emu ku gihe, mu gihe cy'uburekomeze imfuruka hamwe n'ikiringo cy'ubwami.
kuko uwo n'umwana w'imfura w'Imana hamwe n'abandi bana b'imfura b'Imana bose, kandi uwo niwe azocika umwana w'Imana akaragwa muri iki gihe c'iherezo, nk'uko Kristo nawe nyene yarazwe agacika umwana w'Imana yicara ku ntebe y'ubwami y'Imana. Rero abamarayika ndwi ntumwe b'ihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga mu gihe c'ubukozi bwabo nta n'umwe muri bo yarazwe mu mwuzuro, kuko ukuragwa ugucika umwana w'Imana kujana no guhindurwa ku mubiri, aho azoronka umubiri mushasha, ari navyo vyashushanijwe ku musozi wo guhindurirwako, aho Yesu yagaragaye mu maso hiwe hasa nk'izuba, impuzu ziwe zigakayangana nk'umuco, nuko hagaragara kandi na Mose na Eliya bavugana nawe. Muri iki gihe c'iherezo hazoba hari Yesu, Mose na Eliya, ubwo bukozi buriko burigaragariza muri marayika w'isezerano, marayika w'uhoraho mpwemu yera, kandi aho niho marayika w'umwami Yesu Kristo azoba ari kugira ngo aragwe agirwe umwana w'Imana ku munsi wa nyuma mu gihe cy'ibiruko bizifuruka, arico gihe co kuragwa ubwo abapfuye bizera Kristo bazozuka bari mu mibiri ihoraho, natwe bakiri bazima tuzohindurwa. Uko niko rero tuzoragwa twese mu bwami bw'Imana. Uko kuragwa, uko gucika umwana w'Imana, ni nako Pawulo yatubwiye mu cete yandikiye Abaroma mu gice c'8 murongo wa 14 kabandanya, ahavuga hati abarongorwa na mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana idutakisha ngo aba data. Mpwemu bwiwe abwiririkanya n'impwemu yacu ari cabona yuko turi abana b'Imana, ariko ko turi abana bayo turabaragwa b'Imana, baraganwa na Kristo, namba tubabazanwa nawe ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Niyumvira yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzohishurirwa, n'ubwiza tuzohishurirwa, kuko ivyaremwe vyiteze guhishurwa kw'abana b'Imana biguhagamiye cyane. Ni kuvuga ngo ukwigaragaza kw'abana b'Imana bari mu mibiri ihoraho, kuko ivyaremwe vyagezwe kuganzwa n'ibitagira ikimazi, kandi sivyo vyavyigombeye, ariko vyagizwe niyageze ko biganzwa bityo kugira ngo vyizigire yuko navyo bizocungurwa ngo ntibibi bija vyo kubora, bizohabwa kwidegembya gufatana n'ubwiza bw'abana b'Imana, kuko tuzi yuko ivyaremwe byose binihera hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza n'ubu. Kandi si ico gusa, ariko natwe abafise umushuzo wa mpwemu, ni kuvuga ngo twebwe abakiriye mpwemu yera, mu yandi majambo tukaba twararose umubiri wa teofaniya, ariko natwe abafise umushuzo wa mpwemu, natwe nyene tunihira mu mitima yacu twiteze gucika abana b'Imana, niko gucungurwa kw'imibiri yacu, no kuvuga uguhindurwa kw'imibiri yacu, ubwo tuzoronka umubiri uhoraho uhawe ubwiza, kandi w'ubwiza umeze nk'umubiri uhawe ubwiza w'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Rero turabonye icyo arico ukugirwa umwana w'Imana. Kugirwa umwana w'Imana no guhindurwa kw'imibiri yacu, aho tuzoronka umubiri uhoraho, no gucungurwa kw'imibiri yacu. Ubwo tugiye kuronka uko gucungurwa kw'imibiri yacu, turiko turaronka umubiri uhoraho uhawe ubwiza, kandi w'ubwiza umeze nk'umubiri uhawe ubwiza w'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Kandi iri sezerano ryo guhindurwa ni iry'abana b'Imana bose, abana b'imfura b'Imana bose, hamwe n'abamarayika ntumwa ba Yesu Kristo, hamwe n'abo mu bihe byaheze, ndetse n'amarayika ntumwa w'umwami Yesu Kristo. Kimwe nuko abamarayika ntumwa b'ibihendwe by'ishengero bamaze kuva mu mubiri, hamwe n'abigishwa ba Yesu Kristo nabo nyene n'imigwi yabo nayo nyene yaravuye mu mubiri. Namba hagisigaye uwo mu gihe runaka caheze, n'uwo mu gihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga, n'uwo
mu gihe ca marayika w'indwi ntumwa w'ishengero y'abanyamahanga. Ariko kugira ngo ashobore guhindurwa no kuzamurwa ategerezwa kwinjira mu gihe cy'ibiruko bizifuruka akaronka mano yanyegejwe yo guhishurwaho kuza kwa kabiri kwa Kristo kugira ngo aronke bityo kwizera kumesha guhindurwa no kuzamurwa. Kandi abagize umubiri w'ibanga wo mu gihe cy'ibiruko bizifuruka hamwe n'ikiringo cy'ubwami bazoba bari kumwe na marayika w'umwami Yesu Kristo mu gihe cy'ibiruko bizifuruka baronka imfungwa zo mu buryo bw'impwemu z'amano yanyegejwe bityo bagaburirwe muri iki gihe cy'iherezo. Kandi nk'uko habaye ikibanza habereye buri gihe cy'ishengero ry'abanyamahanga ni nako kandi hari n'ikibanza cyo gushitswa kw'igihe cy'ibiruko bizifuruka kuri uno munsi wa nyuma. Kandi ico kibanza ni ikibanza c'abanyamerika Latine na Karayibe ari naco kubw'ubuntu bw'Imana twebwe turiko turabamwo. Ni hamwe no hagati mu banyamerika Latine na Karayibe niho Kristo yigaragariza kuri uno munsi wa nyuma biciye muri marayika we ntumwa agahamagara ategeranya abatonejwe niwe bose abahamagaza ijuru rirenga ry'inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami buciga nini ukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda umwami w'abami n'uganza abaganza mu gogwa ciwe co kwisubiza ivyiwe. Uwo ni wazoba ari karakora igihogwa ca Kristo ku munsi wa nyuma kugeza kwiherezo. Kandi uwo ni wazokwemerwa nk'umwana w'Imana hamwe n'umugwi wiwe muri iki gihe cy'iherezo, kuko abandi bamarayika ntumwa bararangije igihe cyabo ngaha ku isi kandi ntibarazwe ntibagizwe abana b'Imana ntibahinduwe kandi ntibarose umubiri uhoraho kuko bitari ibyo mu gihe bo babayemwo ariko nivyo mu gihe cy'ibiruko bizifuruka. Nico gituma n'imigwi yabo nayo nyene itahinduwe nuko ngo baronke umubiri uhoraho kuko nivyo mu gihe cy'ibiruko bizifuruka. Nico gituma bo byabaye ngombwa ko baryama no kuvuga ngo barasinzira barapfa mu mibiri yabo iboneka barindiriye umuzuko w'abapfuye bizera Kristo bo mu gihe cy'ibiruko bizifuruka aho bazozuka bari mu mibiri ihoraho bari kumwe n'abamarayika ntumwa babo natwe bakiri bazima tuzohindurwa tuzogira umubiri mushasha umubiri uhoraho umubiri uhawe ubwiza umeze nk'umubiri w'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo ndetse kandi na marayika w'umwami Yesu Kristo ari we marayika ntumwa wo mu kuboko kw'iburyo k'umwami Yesu Kristo. Muribuka Yakobo hamwe na Yohana intumwa hamwe na nyina wabo baje kuri Yesu igihe kimwe kugira ngo bagire ico bamusaba ikintu gikomeye cyane aricyo cyari gifitaniye isano n'ubwami bw'Imana n'imyanya bashaka kuzofata mu bwami bw'Imana. Haravuga muri Matayo igice ca 20 umurongo wa 20 kugeza ku 23 haravuga uku gukurikira: buno nyina wabereze Bedayo aza kuri we ari kumwe n'abahungu biwe aramupfukamira no kuvuga ngo apfukama imbere ya Yesu amusaba ijambo. Haramubaza ati uragomba iki? Nawe ati bivuge aba bahungu banje no kuvuga ngo mungaje imyaka 1000 ati bivuge mu bwami bwawe aba bahungu banje babiri baza bicare umwe iburyo bwawe ugundi bumoso bwawe. Yesu ayishura ati ntimuzi ico musaba mwoshobora kunywera ku gikombe jewe ngira nywereko no kubatizwa umubatizo ngiye kubatizwa? Nabo bati turabishobora, kuko iyo umuntu ariko ararondera umugisha w'Imana ntashobora kubona inzitizi ariko ategerezwa kwizera yuko azoronka umugisha w'Imana buri gihe. Rero Yesu arababwira ati mu by'ukuri igikombe canje muzokinywerako n'umubatizo ngiye kubatizwa nawe nyene muzobatizwa, ariko gutanga ibyicaro iburyo bwanje n'ibumoso si ibyanje atarabo data yabiteguriye. No kuvuga ntibyari bya Yesu kubitanga gutanga ivyo bariko baramusaba canke uwundi muntu wari we wese, ariko byari ivyo babiteguriwe na data wo mwijuru. Kandi ni bande bari buryo n'ibumoso nkigerekwa ajya ku musozi wo guhindurirwako? Ni Mose na Eliya. Ubwo nibwo bukozi bw'iburyo ndetse n'ibumoso mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000 y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Kristo avuga kuza ko umwana w'umuntu mu bwami bwiwe azananye n'abamarayika biwe
yavuze ko azoza mu bubasha n'ubwiza umwana w'umuntu mu bwami bwiwe akazana n'abamarayika biwe, kandi ahari umwana w'umuntu yigaragarije ku munsi wa nyuma, aho niho hazoba abamarayika biwe, aribwo bukozi bwa Mose na Eliya, umwe muri buri ruhande. Rero ahari ubukozi bwa Mose na Eliya n'ubwa Yesu, aho niho hazoba n'ubukozi bw'iburyo ndetse n'ubw'ibumoso buzoba buri mu nganji y'imyaka 1000 ya Kristo, bugaragaza ubwo bubasha ndetse n'ubwo bukozi mu nganji y'imyaka 1000 y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Rero dushobora kubona ko iri ari isezerano rizoshitswa ku munsi wa nyuma mu gihe c'ibiruka bizifuruka, kuri uwo azokwicarana na Kristo ku ntebe yiwe y'ubwami, nuko akaganzanya nawe. Unesha nzomuha kwicarana nanje ku ntebe yanje y'ubwami, nk'uko nanesheje nkicarana na data ku ntebe yiwe y'ubwami. Kuvuga ko mu nganji y'imyaka 1000 ya Kristo, aho Kristo azoba aganje ubwoko bw'Abaheburayo ndetse aganje n'amahanga yose, azoba ari kumwe kandi n'uwunesha marayika w'umwami Yesu Kristo, ari nawe arungitswe muri iki gihe c'iherezo. Ivyeshuro Yohana 22:16 aravuga ngo jewe Yesu ntumye mu marayika wanje gushingire naye mwebwe ivyo kubw'amashengero. Uyo niwe arungitswe n'umwami Yesu Kristo. Uyo ni umwana wa Yesu Kristo wo mu kuboko kwiwe kw'iburyo, kugira ngo yicare ku ntebe y'ubwami, yicarane na Kristo, aganzanye na Kristo mu nganji y'imyaka 1000, kandi hamwe nawe twese tuzoganza muri iyo nganji y'imyaka 1000, kuko Kristo yaduhinduriye Imana yacu abami n'abaherezi, kandi tuzoganzanya na Kristo imyaka 1000, hanyuma tuganzanye n'ibihe bidashira. Rero dushobora kubona ko kandi abacunguwe na Kristo nabo arabami n'abaherezi, kuko yaducunguje amaraso yiwe y'igiciro, nuko aduhindurira Imana yacu abami n'abaherezi. Ivyeshuro Yohana igice ca mbere harashingira intahe ukukuri yuko twagizwe abami n'abaherezi. Murabe mu gice ca mbere mu vyeshuro Yohana umurongo wa 5 kabandanya aravuga ngo no kuri Yesu Kristo icabona cyo kugizigirwa imfura y'abari barapfuye, uganza abami bo mw'isi, umwe dukunda yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe, akaduhindura ubwami no kuba abaherezi b'Imana yiwe ni yose, icubahiro n'inganji bibe ibyiwe ibihe bitazoshira. Amen. No mu gice ca 5 mu vyeshuro Yohana umurongo w'8 kabandanya haravuga ngo amaze kwabira ico gitabo by'abinyabugingo 4 n'abakuru 24 baca bikubita imbere y'uwo mwagazi bafise inanga bose n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu niyo gusenga kw'abera, baririmba indirimbo bati birakubereye kwabira igitabo no kumena ibikimatanije, kuko wishwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe ukabahindura ubwami bw'Imana yacu no kuba abaherezi bayo, kandi bazoba babe mw'isi. Tuzoganza ku isi muri iyo nganji y'ubwiza y'imyaka 1000 ya Kristo, tumeze gute? Nk'abami n'abaherezi turi kumwe na Kristo. Mu vyeshuro Yohana igice ca 20 naho Imana yadushingira intahe kuri uku kuri. Igice ca 20 kabandanya mu vyeshuro Yohana haravuga ngo mbona intebe z'ubwami, kandi namba yabonye intebe z'ubwami nokore hariho abantu bazokwicara kuri izo ntebe z'ubwami, kandi bategerezwa kuba arabami. Abo n'abami n'abaherezi rero bacungujwe n'amaraso ya Kristo, no kuvuga ngo abahungu n'abakobwa b'Imana abacungujwe n'amaraso ya Kristo, bizeye Kristo nk'umucunguzi wacu, bakozwe ibyaha byabo mu maraso ya Kristo, kandi bararose mpwemu wa Kristo. Mbona intebe z'ubwami, mbona abicara kuri izo bahabwa ubucamanza, kandi mbona ubugingo bw'abaciwe amazosi babahora gushingira intahe Yesu n'ijambo ry'Imana, nibo batasenze ca gikoko canke igishushanyo cacu, kandi ntibemeye gushigwa ikimenyetso cacu mu ruhanga canke mu kiganza. Babazima bafatanya na Kristo kuganza imyaka 1000.
baba bazima bafatanya na Kristo kuganza imyaka ingahe? años, Imyaka pero igihumbi. los otros muertos, Abapfuye otros bandi muertos no volvieron abapfuye a bandi vivir hasta ntibaba que se bazima cumplieron iyo 1000 myaka años. igihumbi Esta es itarashira. la primera Uko niko resurrección. kuzuka kwa mbere. Bienaventurado y Uri santo mu el que mugabane tiene wo parte kuzuka en kwa la mbere primera arahiriwe resurrección. kandi ni wera. La segunda Urupfu rwa muerte kabiri no tiene potestad ntirugira sobre ububasha ku bameze batyo, sino que serán ariko sacerdotes de bazoba Dios abaherezi y de b'Imana Cristo na y Kristo reinarán kandi con él bazofatanya nawe 1000 kuganza años. iyo Y myaka luego, igihumbi por hanyuma toda la no mu eternidad. bihe bidashira. Ahora podemos ver Rero dushobora kubona que no solamente ko atari el gusa ángel del marayika Señor w'umwami Yesu Jesucristo estará con Kristo Cristo en azoba ari ese kumwe na glorioso Kristo reino muri iyo milenial, nganji reinando, y'ubwiza sino y'imyaka que también igihumbi estarán aganzanya nawe, todos ariko los kandi redimidos con la hazoba sangre hari de n'abacunguwe n'amaraso ya Jesucristo, Yesu y han sido Kristo hechos reyes y bahinduwe sacerdotes abami para n'abaherezi reinar con kugira ngo Cristo baganzanye na durante el Kristo reino mu nganji milenial. y'imyaka El igihumbi. Hijo Ariko de Jesucristo, umwana wa de Yesu la mano Kristo derecha, wo mu kuboko es kw'iburyo el ángel ni marayika del Señor Jesucristo. w'umwami Yesu Kristo. Ahora Rero todos los redimidos por la sangre de Cristo, abacungujwe n'amaraso ya perdonando sus Kristo, pecados en la sangre de abagije ibyaha Cristo, byabo mu maraso ya recibiendo a Kristo Cristo como bakakira nuestro Kristo Salvador y nk'umucunguzi Lavado, y wacu, recibiendo su Espíritu Santo, bakakira na mpwemu yera, son bakaronka na mpwemu primogénitos de yera, Dios, n'abana son b'imfura hijos b'Imana, e hijas de n'abahungu n'abakobwa b'Imana. pero entre todos esos Ariko hijos muri de abo Dios, bana b'abahungu que n'abakobwa han b'Imana nacido de bose nuevo bavutse y ubwa han nacido kabiri en el reino de Dios, bakavukira en mu la bwami iglesia de bw'Imana mu Jesucristo, ishengero rya Yesu Kristo, uno de ellos umwe muri será bo azoba el de la mano uwo mu kuboko derecha kw'iburyo de Cristo. kwa Kristo. El de la mano derecha Ubwo del mu Señor kuboko kw'iburyo Jesucristo, que se k'umwami Yesu sentará con Kristo Cristo en su azokwicarana na trono Kristo ku ntebe y yiwe reinará y'ubwami, con él nuko akaganzanya durante el nawe reino milenial. mu nganji y'imyaka igihumbi. Cristo Kandi y hamwe su na ángel Kristo na marayika wiwe wo mu kuboko kw'iburyo también reinarán ndetse bazoganza bari kumwe na Kristo abacunguwe na Yesu Kristo hamwe n'abamarayika ndwi ntumwa b'umwami Yesu Kristo hamwe n'abigishwa Petero ndetse n'izindi ntumwa abigishwa b'umwami Yesu Kristo. Rero turabonye ibanga ry'umwana wo mu kuboko kw'iburyo. Ubu niwe marayika w'umwami Yesu Kristo, niwe mwana wo mu kuboko kw'iburyo kandi n'uwo mu kuboko kw'ibubamfu, kuko aje afise ubukozi bwa Mose n'ubwa Eliya, aribwo bukozi bwo mu kuboko kw'iburyo no mu kuboko kw'ibubamfu, kugira ngo Kristo amukoreshe mu gikorwa ciwe gihwanye n'uno munsi wa nyuma, hanyuma amurage, amuhindure, ahindure umubiri wiwe, amuhe umubiri uhoraho, ndetse kandi ahe n'umubiri uhoraho abahungu n'abakobwa b'Imana bazoba bari mu gihe c'ibireko by'imfuruka. Kuko ku bana b'abahungu n'abakobwa b'Imana bari mu gihe c'ibireko by'imfuruka nibo bazobona uguhindurwa kw'imibiri yabo. Ico gituma azobaho kwizera ko kuzamurwa, ariko kwizera guhishurwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare mu muryango wa Yuda, nk'umwami w'abami n'uganza abaganza mu gikorwa ciwe co gwisubiza ivyiwe. Rero turabonye ibanga ry'umwana wo mu kuboko kw'iburyo, nk'uko kandi twabonye ko Yesu ari umwana wo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana, ari nawe yicaye iburyo bw'Imana mu ijuru ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru. Kandi nk'uko kandi igihe Yakobo yaragiye guhezagira Yozefu, yahezagiye abana biwe, abana ba Yozefu, Efurayimu na Manase, kandi yahezagiye Manase amuhezagiza umugisha wari ugenewe uwa kabiri, ahezagira Efurayimu nawe amuhejagije umugisha wari ugenewe uwa mbere. Yakobo ashira ukuboko kw'iburyo ku mutwe wa Efurayimu, ukuboko kw'ibumoso nako agushira ku mutwe wa Manase. Kandi umwana wa Yozefu wo mu kuboko kw'iburyo, mwitegereza namwe, reka turabe neza Itanguriro igice ca 48 murongo wa 12 kabandanya haravuga ngo Yozefu abakura hagati y'amavi, yabakuye hagati y'amavi, no kuvuga ngo Efurayimu na Manase yabakuye hagati y'amavi ya se, kuko yari yabicaritse mu maguru yiwe igihe yaja aho Yakobo yarari, ari we yarashaje, ari hafi iyo gupfa, nuko aja aho se we Yakobo yarari kugira ngo aho umugisha abana biwe ndetse hamwe nawe nyene umugisha w'ubusamuragwa.
Entonces José lo sacó de entre yozefu sus abakura rodillas hagati y y'amavi se ya se inclinó a arunama tierra, akubita inkoro y los hasi tomó José a ambos, yozefu bose Efraín a su arabafata derecha. yozefu ¿Quién era el efurayimu hijo amushyira mu kuboko kwiwe kw'iburyo de la mano mbega derecha de José? n'uwuhe mwana yari ari mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu ni efurayimu Aunque era el menor, nubwo yari pero fue muto colocado por ariko José yozefu yari en su yamushize mano derecha. mu kuboko kwiwe kw'iburyo Y a la izquierda de ibumoso n'ibumoso bwa isirayeli ni ukuvuga ngo ibumoso bwa yakobo kuko José yozefu n'abana biwe bari bari imbere ya se wiwe yakobo ndetse mu yandi majambo uwo ari mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu ariwe yozefu yari yashize mu kuboko kw'iburyo ariwe yari efurayimu yari muto yari ari imbere y'ukuboko kw'ibumoso kwa yakobo nicyo gituma havuga ngo yari mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu no mu kuboko kw'ibumoso kwa yakobo no mu kuboko kw'ibubamfu kwa isirayeli arabamwegereza haravuga ngo afatisha manase ukuboko kwiwe kw'ibubamfu ni ukuvuga ngo ibubamfu bwa yozefu amutombereza ukuboko kwa isirayeli kw'iburyo arabamwegereza isirayeli ni ukuvuga ngo yakobo arambura ukuboko kwiwe kw'iburyo agushira ku mutwe wa efurayimu agushira ku mutwe w'uwarari mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu ni ukuvuga yuko yakobo byabaye ngombwa ko anyuranya amaboko yiwe nk'uku kugira ngo ukuboko kwiwe kw'iburyo agushire ku mutwe wa efurayimu yari ari mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu agushira ku mutwe wa efurayimu ari we yari umuhererezi arambika ikiganza ciwe c'ububamfu ku mutwe wa manase anyuranya amaboko yiwe ibigirankana kuko manase ari we yari imfura rero mwitegereze ingene efurayimu yagumye mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu ndetse kandi yagumye munsi y'ukuboko kw'iburyo kwa yakobo kwa isirayeli nuko rero efurayimu ni umwana wo mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu ni umwana kandi wo mu kuboko kw'iburyo kwa yakobo kwa isirayeli ahezagira yozefu ati imana iyo sogokuru aburahamu na data isaka bagendera imbere imana yandagiye mu kubaho kwanje kose igashitsa n'ubu umumarayika yandokoye mu byago byose ahe aba bahungu umugisha nibitirigwe izina ryanje n'irya sogokuru aburahamu n'irya data isaka barakarondoka babe benshi cyane mu isi maze yozefu abonye yuko se arambitse ikiganza ciwe cy'iburyo ku mutwe wa efurayimu biramubabaza aterura ni ukuvuga ngo afata ukuboko aterura ukuboko kwa se ngo agukure ku mutwe wa efurayimu agushire ku wa manase yosefu abarira se ati oyaye mubyeyi suko uyu niwe mfura bari we urambika kw'ikiganza cy'iburyo ku mutwe ni ukuvuga ngo ikiganza cy'iburyo agishire ku mutwe wa manase se aranka ati ndabizi mwananje ndabizi uwo nawe azohinduka ubwoko bitaye ko azoba gakomeye yamara murumuna we azomurusha kandi urubyaro rwiwe ruzohinduka amahanga menshi abahezagira kuri uwo munsi ati abisirayeli iyo bahezagirana bazovuga kuri mwebwe bati imana irakakugira nka efurayimu na manase naho nyene yabanje efurayimu ataravuga manase aha dushobora kubona uwo ari we umwana wo mu kuboko kw'iburyo kwa yozefu n'uwo mu kuboko kw'iburyo kwa yakobo ni efurayimu ari nawe ngaha hashushanya ishengero ry'umwami Yesu Kristo kandi manase ashushanya ihanga ry'abaheburayo ihanga ry'abaheburayo mu kwanga Kristo mu kuza kwiwe kwa mbere ryatakaje no mugisha ari nawo biciye mu musaraba wa Kristo nk'uko biciye mu musaraba Yakobo yakoze akagira amaboko yiwe mu buryo bw'umusaraba umugisha wari uwa mukuru wimukiye kuri mutoyi Efurayimu rero biciye mu musaraba wa Kristo
umugisha wari kuza kuri Isirayeli ari wo bwoko bw'Aburayo bwase yawujanye ku ishengero ry'abanyamahanga, umugisha wo busamuragwa. Kubw'ivyo rero umugisha mukuru uri ku ishengero ry'umwami Yesu Kristo, kandi hanyuma hariho kandi n'umugisha ku ihanga ry'Abaheburayo, ari naryo kuri uno munsi wa nyuma rizoronka uno mugisha mu gihe turiko turabamwo, aho Kristo marayika w'isezerano azokwihishura nuko agasuka uwo mugisha ku ihanga ry'Abaheburayo naryo. Ariko ubwa mbere awusuka ku ishengero ry'abanyamahanga biciye mu kwigaragaza kwa Kristo marayika w'isezerano, yigaragariza muri marayika w'uwe ntumwa, kugira ngo bityo abatonejwe bo mu banyamahanga bashushanwa na Efurayimu baronke umugisha w'ubusamuragwa uriko uragaragazwa, bityo baronke uguhindurwa kw'imibiri yacu, turonke n'imyanya y'abami n'abaherezi mu nganji y'ubwiza y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Ariko kandi 144,000 bizoronka umugisha wa Kristo marayika w'isezerano biciye mu kwigaragaza kwa Kristo marayika w'isezerano yigaragarije muri marayika w'uwe ntumwa muri iki gihe c'iherezo. Rero dushobora kubona ingene biciye mu kwigaragaza kwa marayika w'isezerano yigaragariza muri marayika w'uwe ntumwa, haje umugisha wo mu kuboko kw'iburyo hamwe n'umugisha wo mu kuboko kw'ibubamfu, kuko iyo migisha azoba ayifise Kristo yigaragarije muri marayika w'uwe ntumwa, kuko uyo mumarayika ni uwo mu kuboko kw'iburyo k'umwami Yesu Kristo, ndetse kandi ni uwo mu kuboko kw'ibubamfu k'umwami Yesu Kristo. Yozefu ashushanya Kristo, kandi Yozefu iburyo bwiwe yari afise Efurayimu, ibumoso bwiwe naho afise Manase. Rero mwitegereze namwe ingene na Kristo azogira ishengero ryiwe na marayika ntumwa iburyo, azogira kandi ibumoso bwiwe ubwoko bw'Abaheburayo 144 by'Abaheburayo, ndetse na marayika ntumwa wiwe arongoye iyo nganji y'imyaka 1000 iyo mu bwoko bw'Abaheburayo, iyo izokwigaragaza mu bwoko bw'Abaheburayo ku munsi wa nyuma, kuko uwo mugisha wo mu kuboko kw'iburyo ugenewe marayika ntumwa w'umwami Yesu Kristo wo ku munsi wa nyuma, ndetse kandi n'umugisha wo mu kuboko kw'ibumoso kugira ngo wigaragaza ku bw'ineza y'ubwoko bw'Abaheburayo. Mu kuboko kw'iburyo Kristo atanga umugisha biciye muri marayika w'uwe ntumwa, akariha ishengero ry'abanyamahanga, akawuha ishengero ry'abanyamahanga. Mu kuboko kwiwe kw'ibubamfu naho awuha ubwoko bw'Abaheburayo, kandi ibyo byose akabigaragaza biciye muri marayika w'uwe ntumwa, ari we marayika wo mu kuboko kw'iburyo k'umwami Yesu Kristo, ndetse no mu kuboko kw'ibumoso k'umwami Yesu Kristo. Rero turabonye umwana wo mu kuboko kw'iburyo k'umwami Yesu Kristo, nk'uko twabonye kandi n'umwana wo mu kuboko kw'iburyo kwa Yozefu no mu kuboko kw'iburyo kwa Efurayimu, ari we yari Efurayimu, no mu kuboko kw'iburyo kwa Yakobo, no kuvuga ngo kwa Isirayeli, ari nawe kandi yari Efurayimu. Ndetse kandi turabonye n'umwana wo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana, ari we yamye ari umukundwa wacu umwami Yesu Kristo, ari we yicaye iburyo bw'Imana mu ijuru ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru, aho yarose ububasha bwose ndetse n'ubutware bwose mu ijuru no ku isi, kandi yarose kandi izina rishasha. Rero mu bwami bwa Yesu Kristo, mu bwami bw'imyaka 1000, umwana wo mu kuboko kw'iburyo kwa Yesu Kristo ni marayika ntumwa wa Kristo. Jewe Yesu ntumye marayika wanje gushingira intahe mwebwe ibyo kubw'amashengero. Ivyahishuriwe Yohana 22:16, no mu vyahishuriwe 22:16 haravuga ngo, arambarira ati aya majambo nayo kwizegwa nayo kuri, kandi umwami niyo mana igere mpemuzi bavugishwa nayo, yatumye marayika wiwe kwereka abagorano biwe ibigira bibeho vuba.
n'indarungitse ni marayika wiwe ntumwa. Nico gituma biciye muri marayika wiwe ntumwa tuzobona ukwigaragaza kwa Yesu Kristo ko ku munsi wa nyuma, kwigaragaza kwa marayika w'isezerano, kwigaragaza kwa marayika w'uhoraho, kwigaragaza kwa Yesu Kristo muri mpwemu yera yigaragarije mu mubiri w'umuntu muri marayika wiwe ntumwa. Nico gituma tuzobona ugendera ku farasi y'igitare yo mu Vyahishuwe 19 aje yigaragarije muri marayika wiwe ntumwa ku munsi wa nyuma, nkuko ukwigaragaza kwa Data wo mwijuru kwamye kuri muri Yesu Kristo umwana wo mu kuboko kw'iburyo mu bukozi bwiwe bwo ku isi. Rero ukwigaragaza kwa Yesu Kristo muri mpwemu yera kuzoba kuri muri marayika wiwe ntumwa, umwana wa Yesu Kristo wo mu kuboko kwiwe kw'iburyo. Nico gituma Yesu Kristo azoba ariko yigaragaza biciye muri marayika wiwe ntumwa nk'ugendera ku farasi y'igitare mu Vyahishuwe 19, kandi integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo ku rupapuro rw'253 mu gitabo cy'imatanije mu Gisipanyolo yaravuze atariki igihe umwami wacu azogaragara ku isi azoza agendera ku farasi yera nk'urubura, kandi azoba ari Emmanuel mu mwuzuro, ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu. Jambo marayika w'isezerano, ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu, no kuvuga ngo muri marayika ntumwa wiwe muri iki gihe c'iherezo, nk'ukuza kugendera ku farasi y'igitare mu Vyahishuwe 19 kugira arage marayika wiwe ntumwa wo ku munsi wa nyuma, arage n'abana biwe bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana, aduhaye mugisha uhoraho wawe ubwiza ahindura imibiri yacu muri iki gihe c'iherezo, kugira ngo hanyuma tuje mu birori by'ubukwe bw'umwagazi w'intama mu ijuru, hanyuma tugaruke ku isi nk'abami n'abaherezi tuganzanye na Kristo imyaka 1000, hanyuma tuganzanye n'ibihe bidashira muri iyo nganje y'ubwiza y'imyaka 1000, mbugo bwami bw'ubwiza bwa Mesiya buzoshigwa kuri mu mbe w'isi mu kimpumbi c'indwi buganza ubwoko bw'Abaheburayo ndetse n'amahanga yose. Kuri jewe ryari ihigwa ridasanzwe kubana namwe ndabashingira intahe y'umwana wo mu kuboko kw'iburyo, kandi nihe hari abazobona umwana wo mu kuboko kw'iburyo yigaragaje muri iki gihe c'iherezo. Nuko rero turi hano muri Reynosa, Tamaulipas, Mexique, hamwe no bibanza bitandukanye byo muri Republika ya Mexique no mu bihugu bitandukanye byo muri Amerika Latine na Karayibe, tubona umwana wo mu kuboko kw'iburyo k'umwami Yesu Kristo muri iki gihe c'iherezo, marayika w'umwami Yesu Kristo. Nkuko mu myaka 2000 iheze twabonye umwana wo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana ari we yarose intsinzi, apfuye akazuka akaduga mu ijuru yanesheje, yicara iburyo bw'Imana ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru. Yesu imigisha ya Yesu Kristo marayika w'isezerano yicaye iburyo bw'Imana, umwana wo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana. Ese yoba kuri mwebwe mwese no kuri jewe nanje, kandi vuba twese dusozegwe twuzure umubiri wanjye wa Kristo vuba, kandi vuba duhindugwe tujanwe mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama mu ijuru, turi mu mibiri ihoraho ihawe ubwiza imeze nk'umubiri w'umukunzi wacu umwami Yesu Kristo, mu izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen.